Матфей, 24 бүлек. Ғайса Алла йортынан сығып барғанда, янына шәкерттәре келіп, уның ихтибарын Алла йортының биналарына юнәлтте. Ғайса, Бұлардың һәммәһендә күрәһегеҙме? тип һораны. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Улар барыһы ла ҡыйраласаҡ. Бында таш өҫтөндә таш ҡалмаясаҡ. Ул Зәйтүн тауында ултырған саҡта, эргәһенә шәкерттәре үҙҙәре генә килеп, Һөйләле беҙгә. Әйткәндәрең ҡасан булыр? Һинең килеүеңде һәм был донъяның бөтәсәген ниндәй билдәләр күрһәтер? тип һоранылар. Ғайса былай тип яуап бирҙе. Хаҡ булығыҙ. Берәйһе һеҙҙе алдап ҡуймаһын. Күптәр мин булып килеп, мин Мәсих тип әйтер һәм байтаҡ кешеләрҙе юлдан яҙҙырыр. Һеҙ яҡындағы һуғыш тауыштарын һәм алыҫтағы яу хәбәрҙәрен ишетерһегеҙ. Ҡарағыҙ уны, ҡурҡмағыҙ. Шулай булырға тейеш, ләкин был ахыры түгел әле. Халыҡ халыҡҡа һәм батшалыҡ батшалыҡҡа ҡаршы күтәрелер. Урыны менән аслыҡ һәм ер тетрәүҙәр булыр. Әммә быларҙың барыһы ла тулғаҡ тотоу ғазаптарының башланыуы ғына. Ул ваҡытта һеҙҙе ғазапҡа һалырҙар, үлтерерҙәр. Бөтә халыҡтар ҙа һеҙҙе минең арҡала күрә алмаҫ. Шул саҡта күптәр имандан ваз кисер, бер-береһенә хыянат итер һәм бер-береһен дошман күрер. Күп ялған пәйғәмбәрҙәр баш ҡалҡытып, күптәрҙе юлдан яҙҙырыр. Яуызлыҡ артыу арҡаһында байтаҡтарҙың мөхәббәте һыуыныр. Ләкин ахырғаса сыҙаған кеше ҡотоласаҡ. Барса халыҡтар Алла батшалығы хаҡындағы ошо һөйөнөслө хәбәрҙе ишетһен өсөн, ул бөтә донъяла иғлан ителер. Ана шунан һуң аҙағы килер. Ә инде һеҙ Данил пәйғәмбәр әйткән ташландыҡ хәлдә ҡалдырыусы сирҡаныс нәмәнең изге урында тороуын үҙегеҙ күргәс, был һүҙҙәрҙе уҡыған кеше аңлаһын. Йәһүҙиәлә булғандар тауҙарға ҡасһын. Кем өй ҡыйығында ул әйберҙәрен алырға аҫҡа төшөп ваҡытын әрәм итмәһен. Баҫыуҙа булғандар иһә өҫ кейемен алырға тип өйөнә ҡайтмаһын. Ул көндәрҙә йөклө булған йәки бала имеҙгән ҡатындар ҡайғы күрер. Ҡасыуығыҙ ҡышҡа ла, шәмбе көнгә лә тап килмәһен тип доға ҡылығыҙ. Ул ваҡытта донъя яратылғандан бирле бөгөнгө көнгә тиклем булмаған һәм бер ҡасанда булмаясаҡ ҙур афәт килер. Әгәр ул көндәр ҡыҫҡартылмаһа, бер кем дә иҫән ҡала алмаҫ ине. Ләкин һайланғандар хаҡына ул көндәр ҡыҫҡартыласаҡ. Әгәр һеҙгә шул ваҡытта кемдер, ҡара, Мәсих бында, йәки ул тегендә тиһә, ышанмағыҙ. Сөнки ялған мәсихтәр һәм ялған пәйғәмбәрҙәр баш ҡалҡытыр. Улар, әгәр булдыра алһалар, хатта һайлап алынғандарҙы юлдан яҙҙырыу өсөн иҫ киткес хикмәттәр һәм мөғжизәләр күрһәтер. Бына ошолар хаҡында мин һеҙгә алдан әйттем. Шулай итеп, әгәр һеҙгә ҡарағыҙ, ул сүлдә тиһәләр, унда бармағыҙ. Йәки бына ул эске бүлмәлә тиһәләр, ышанмағыҙ. Әҙәм улының килеүе күктә көнсығыштан көнбайышҡа тиклем йәшен ялтлап киткән кеүек булыр. Ҡайҙа мәйет, ҡоҙғондар шунда йыйылыр. Шунда уҡ ул көндәрҙәге афәттән һуң ҡояш ҡарайыр, ай нурын сәсмәҫ, күктән йондоҙҙар ҡойолор һәм күк көстәре тетрәр. Шул мәлдә күктә әҙәм улының билдәһе күренер, һәм уның болоттар өҫтөндә ҡөҙрәт һәм бөйөк балҡыш менән килгәнен күреп, ерҙең бөтә халыҡтары ҡайғырып илашыр. Әҙәм улы үҙенең фәрештәләрен көслө борғо тауышы менән ебәрер. Улар ерҙең 4 тарафынан һәм күктең бер сигенән алып икенсе сигенә тиклем уның һайланғандарын йыйыр. Инжир ағасынан ғибрәт алығыҙ. Уның ботаҡтары бөрөләнеп, япраҡ ярған саҡта һеҙгә йәйҙең яҡын икәнлеге мәғлүм. Шулай уҡ быларҙың бөтәһен күргәндә, әҙәм улының яҡын, ишек төбөндә генә булыуын белерһегеҙ. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Барыһы ла ғәмәлгә ашҡанға тиклем, был быуын алмашынып өлгөрмәйәсәк. Күк менән ер юҡҡа сығыр, әммә минең һүҙҙәрем юҡҡа сыҡмаясаҡ. Ул көндөң һәм ул сәғәттең ҡасан килерен һис кем белмәй. Күктәге фәрештәләр ҙә, атаның улы ла. Был хаҡта бары тик ата ғына белә. Нух көндәрендә нисек булһа, әҙәм улы килгән мәлдә лә шулай буласаҡ. Ул көндәрҙә кешеләр туфан баҫҡанға тиклем ашағандар, эскәндәр, өйләнгәндәр һәм кейәүгә сыҡҡандар. Нух кәмәгә ингән көнгә тиклем шулай булған. Туфан күтәрелеп, бөтөнөһөн ағыҙып алып киткәнсе, улар бер ни ҙә аңламаған.
Әҙәм улы килгән мәлдә лә шулай буласаҡ. Ул ваҡытта баҫыуҙағы 2 кешенең береһе алыныр, икенсеһе ҡалдырылыр. Ашлыҡ тартыусы 2 ҡатындың береһе алыныр, икенсеһе ҡалдырылыр. Шуға күрә уяу булығыҙ. Хужағыҙҙың ҡайһы көндә ҡайтыры һеҙгә билдәһеҙ бит. Белегеҙ, әгәр ҙә өй хужаһына ҡараҡтың ҡайһы ваҡытта килере мәғлүм булһа, ул йоҡламаҫ һәм уға үҙ өйөнә инергә юл ҡуймаҫ ине. Шуға күрә һеҙ ҙә әҙер булығыҙ. Әҙәм улы һеҙ көтмәгән сәғәттә килер. Ә ышаныслы һәм аҡыллы хеҙмәтсе ниндәй була? Әйтәйек, ризыҡты үҙ ваҡытында өләшеү өсөн хужа хеҙмәтселәренең береһен башҡалары өҫтөнән ҡуя. Хужаһы ҡайтҡас, үҙе әйткәнсә эшләнеүен күрһә, ана шул хеҙмәтсе бәхетле. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Хужаһы уны бөтә мөлкәте өҫтөнән башлыҡ итеп ҡуясаҡ. Ләкин ул хеҙмәтсе яман кеше булһа, һәм хужам тиҙ генә ҡайтмаҫ әле тип уйлап, башҡа хеҙмәтселәрҙе туҡмарға тотонһа, һәм эскеселәр менән ашап-эсеп йөрөһә, хужаһы ул көтмәгән көндә һәм уйламаған сәғәттә ҡайтып төшөр ҙә уны ҡаты язаға тарттырыр һәм 2 йөҙлөләр менән бер яҙмышҡа дусар итер. Унда илау һәм теш шығырлатыуҙар ишетелер.